Haia pawb, croeso i Label Deg. Nawr, os mae hwn yn rhywbeth i chi eisiau gweld, newch yn siŵr i hoffi'r fideo ac i danysgrifio i Label Deg. Croeso i fideo tips hunan ofal Cadi. Mae mor bwysig i gymryd noswaith mas o'ch amserlen chi neu hyd yn oed awr i ofalu amdano chi eich hunan. Felly, dyma cwpl o dips bydden ni'n argymell i chi gael noson hunan ofal. Tip rhif 1. Ewch am dro. Mae mynd am dro yn helpu fi i glirio'r meddwl a mae fe'n ffordd dda o gael ymarfer corff hefyd. Yn enwedig ar ôl cael diwrnod hir, fi hefyd yn mwynhau mynd am dro, heb y ffôn, jyst er mwyn cael seibiant. Tip rhif 2, rhedwch fath neu shower twym. Mae hwn yn helpu chi i ymlacio a mae fe hefyd yn ymlacio'ch cyhyrau chi. A tra fod y bath yn rhedeg, fi fel arfer yn tynnu unrhyw golur sy'n mlaen gyda fi gyda y cleansing bar yma. A fatha pwysig i dynnu unrhyw golur sydd gyda chi i ffwrdd cyn mynd i'r bath neu'r shower, achos mae stem sydd yn y bath neu'r shower yn helpu chi i lanhau eich pores chi mas yn well wedyn. Ac i fi, dyw noson hunan ofal ddim yn noson hunan ofal heb roi face mask arno. Fi jyst yn defnyddio face mask sy'n gweithio i fi, a jyst defnyddiwch unrhyw beth sy'n gweithio i'ch croen chi, achos yn amlwg mae croen pawb yn wahanol. A fan hyn fi'n parhau gyda fy rwtîn gofal croen arferol i. Jyst parhawch chi ddefnyddio unrhyw beth sy'n gweithio i chi a sy'n mynd i helpu chi ymlacio. A gadwch i fi o bod yn y blwch sylwadau os bod gyda chi unrhyw dips i fi, os gyda chi unrhyw gynnyrch chi'n hoffi defnyddio, beth sy'n well da chi, bath neu shower, gadewch unrhyw dips i fi yn y blwch sylwadau. Tip ola yw gnewch baned o de neu siocled poeth i chi'ch hunan. Mae hwn jyst yn helpu fi fyny gysgu gyda'r nos. Wedyn, mae'n amser cau'r curtains, rhoi diffuser arno a amser mynd i gysgu. A dyna ni am fideo heddi. Os licech chi weld mwy o fideos tebyg i'r rhain, cofiwch i hoffi'r fideo ac i wasgu subscribe. Ond tan tro nesa, ta-ta!